Elizwini likaThixo. Thixo makalisikelele ngoku kude bengulaphakade. Amen. Yizani masingcobe kuye. UYehova mausenze intsholo yovuyo kwilityekazi losindiso lwethu, masize ebusweni bakhe ngokubulela, masenze intsholo yovuyo kuye ngamaculo, ngokuba uYehova enguThixo omkhulu nokumkani omkhulu phezu kwabo bonke oothixo. Iindawo ezinzulu zomhlaba zisesandleni zakhe, iindleko zeentaba zizezakhe nazo, ulwandle lolwakhe walwenza, nomhlaba owomileyo izandla zakhe zawudala. Yizani masibhedeshe sithobe phantsi, masiguqe ngamadolo ebusweni bukaYehova owasenzayo, ngokuba yena enguThixo wethu, nathi singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Namhlanje ukuba niyakuliva ilizwi lakhe, maningazenzi lukhuni iintliziyo zenu njengaseMeriba, njengasemhleni waseMasa entlango, okuya ooyihlo benu bandilingayo, bandivavanya, ewe, babona umsebenzi wam. Bendidaniswa sisizukulwana esiyiminyaka yama-40, ndathi, ngabantu abantliziyo ilahlekayo, abazazanga iindlela zam, endafunga ngabo ngomsindo wam, ndathi, abasayi kungena ekuphumleni kwam. Inkosi mayibe nani. Masithandaze. Nkosi, siphathe ngedawo. Nkosi, sibonise inceba yakho. Nkosi, sindisa umongameli weli lizwe uJacob Zuma. Yambathisa abafundisi bakho ngobulungisa. Ubavuyise abantu bakho banyulileyo. Nkosi, sindisa abantu bakho. Usikelele ilifa lakho. Siphuxolo Nkosi ngelethu ixesha. Ngokuba kungekho bubi osileleyo kuwe, uyena Thixo. Thixo, xokisa iintliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Ungamsusi kuthi umoya. kumthandazo, page number 61. Page number 61 emaculweni ethu. Thixo namandla onke, othengayo kuphela konyana wakho Yesu Kristu, wakoyisa ukufa, wasivulela isango lobomi obungunaphakade. Siyakuthandaza ngokuthobekileyo ukuba uthi ngalo ufefe lwakho olukhulu ungenise ezintliziyweni zethu iminqweno elungileyo, ukuze sithi ngokusinceda kwakhe futhi sikwazi ukuyiphumelelisa ngaye uYesu Kristu iNkosi yethu, ohlele lawula ngobukumkani kunye nawe kwanoMoya oyiNgcwele, emnye uThixo ngonaphakade. Amen, amen. Masiye page number 25. Sibuye umva, page number 25. Thixo namandla onke, othe ngeli xesha wasipha ufefe lokokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye, othe kanjalo wasithembisa ngokuba wothi kwakuhlangana ababini nokuba bathathwe egameni lakho, ubaphi izinto abazicelayo. Yenza kaloku, Nkosi, njengokucela nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengokuba kusifanele. Siphe, Nkosi, kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe nakwilizwe liza kubakho ubomi obungasayi kuphela.